Hola, mis niños, ¿cómo están? ¡Buenos días! ¡Hola, amiguitos! El día de hoy vamos a ver la vocal I. ¿Y tú cómo sabes, pingüino Lalo? Porque allá en la pizarra está. Es muy curioso. Sí, mis niños, el día de hoy vamos a trabajar la vocal I. Así chiquito, y vamos a relacionar nuestra vocal con las imágenes y su sonido. I de imán, muy bien, repita, imán. ¿Y de qué? A ver, iglesia, muy bien, iglesia. Y de, a ver, isla, muy bien. Y de indio, muy bien. Y de, a ver, ¿qué nos falta? Salió la y no sé a dónde fue. Salió la y se fue para el París. ¡Wow! Iglú. Y de iglú. La I tiene un puntito arriba, la otra es muy grande y facilita de hacer. ¡Bravo, mi niño! Vamos a aplaudir. Vocal I mayúscula y I minúscula. Qué facilita, ¿verdad? Con una rayita arriba, una vertical y otra horizontal y formamos nuestra vocal I. Y luego la otra es mucho más fácil. De arriba hacia abajo hago una línea vertical y luego le pongo puntito. Y con ella puedo decir imán, iglú, isla, iglesia, indio. ¡Bravo! ¡Bravo, bravo, bravo! Lo hicimos muy bien. ¡Oh, chao, amiguitos! Estuvo muy divertida la clase del día de hoy. A estudiar, amiguitos.